Koj tau pais sib toom npun dua li? Tau mus dua li as. Ces ntawm hmo no kuv coj koj pais sib toom npun yom. Toom npun ces muaj ntau tsav ntau yam na tus hlub, xws li muaj uas lawv nplua pob paub lauj, muaj phom lauj, thiab muaj ntau tsav ntau yam ua li kuv thiaj tseem hais os, qhia rau koj no ces koj sim paub tib si thiab koj puas pom kiag na yom. Rau qhov peb cov neeg uas nyob hauv nroog no ces nej tuaj pem toj siab tuaj ces lawv tau coj nej mus saib thiab, thiaj li tsis ua no pab nauj na. Tus nkauj nram tus npej koj nyiam sav? Ntsej muag nrad, ntsej muag tsib caug sav, ntsej muag tsis txim tuaj ntawd. Muab tsuj yog ntshai na. Ntshai na. Ntsej muag koj tsis tham kuv koj ib zaug ntxiv na. Koj tham koj thiab muab koj tsuj na.